Hai, selamat malam. Malam ini beta naik mawene, beta pung ade ranger handal, Bung Andre Patrihu. Malam, Bung Andre. Ya, ciri khasnya dia suka senyum tipis-tipis kaya gitu aja. Tong dua ada bikin project dari Frankie Ambon TV. Dangke banya bos Frankie Ambon TV dan kru yang sudah mempercayakan beta deng Bung Andre untuk merilis lagu Ambon terbaru. Lagu ini dia punya judul Seng Bale Lai. Nanti lebih jelas basudara bisa saksikan, lupa like, subscribe, komen. Lagu ini sendiri diciptakan oleh Bung Alan Sihaya. Untuk lebih jelas dan lebih enak lagi, basudara nanti jaga tunggu saja. Kalau sudah dirilis, pasti akan ditayangkan di Frankie Ambon TV. Oke, saudara samua, jang lupa nonton e. Salam hormat dari beta deng Bung Andre. Oke, Bung Andre, sip. Mantap. Thank you. Ini proses pembuatan musik dasar lagu Seng Bale Lai yang dirilis oleh Frankie Ambon TV. Dangke untuk kepercayaannya, bos Frankie Ambon TV, par beta naik mawene deng beta pung ade laki-laki ranger handal, Bung Andre. Semoga lagu ini bisa menjadi lagu yang indah, enak didengar. Yang pasti, katong akan coba memberikan yang terbaik, yang maksimal demi kemajuan musik Maluku di jagat industri musik. Oke, sukses. Sampai ketemu di channel Frankie Ambon TV. Thank you. Oke, katong akan mulai take vokal ini. Satu lah. Itu, Kak. Yang ada akang pung itu tuh. Ini? Ya. Oke. Yang tadi naik kasi basar volume itu lah. Ini? Itu, iya. Sini. Setengah. Jam 12. Bisa? Nanti kalau naik tengah lah. Oh ya, oke, sip. Babunyi tuh? Dikit lagi. Ah, pas. Coba. Oke. Basudara samua, lagu Seng Bale Lai ini dia bercerita tentang kisah cinta yang seng sampe di penghujungnya. Artinya, akang kandas di tenga jalang. Jadi, laki-laki ini dia memang seng ada pung maksud par biking nona ni dia harus terluka, harus kecewa. Tapi dia sendiri merasa bahwa dia seng pantas untuk memiliki nona itu. Kenapa? Walaupun dia harus mengakhiri hubungan ini, tapi dalam dia pung setiap doa, dia tetap, apa, mau bilang bahwa Tuhan kasih yang terbaik selalu buat dia, buat nona itu. Itu berarti par beta lagu ini dia menggambarkan suatu cinta yang bukan cinta terlarang. Kalau cinta terlarang bukan. Dia menggambarkan satu cinta yang memang betul-betul cinta, tapi seng harus memiliki. Jadi, dia memberikan semua yang terbaik Dia memberikan semua pengorbanan yang terbaik, dia berusaha memberikan yang terbaik buat dia punya pujaan hati ini. Tapi pada akhirnya dia harus memilih mundur karena dia merasa bahwa mungkin suatu saat ketika dong dua jadi, dong dua bisa hidup dalam satu mungkin rumah tangga, mungkin jang sampe si nona ni seng bahagia. Makanya dia berpikir, "Lebe bae beta pigi. Biar nanti beta pung doa saja yang temani dia punya perjalanan hidup ini ke depan." Jadi dia seng ada pung maksud par biking nona ni harus terluka, harus kecewa. Cuma dia merasa bahwa dia ni kayaknya seng sanggup, seng pantas untuk bisa hidup sama-sama dengan nona ini. Beta juga seng bisa menggambarkan Bung Alan ini punya pemikiran memang cukup ini juga e, sehingga cinta ini, walaupun dia sayang batul-batul dia, tapi dia kembali lagi merasa bahwa beta ini sebenarnya seng pantas untuk nona ini, beta ini seng pantas untuk cinta dia. Laki ini dia merasa dia orang kurang, lalu nonanya ini mungkin orang ada, ataupun ada hal-hal yang dalam dong dua punya hubungan ini, misalnya ada ikatan sudara atau ikatan pela gandong yang mungkin seng bisa harus dilanggar. Walaupun batul-batul dia ni cinta, dia ni sayang. Jadi beta mungkin bisa kasi dia punya gambaran sedikit tentang lagu ini akang bagitu. Yang pasti, beta sendiri sebagai penyanyi, beta tetap akan berusaha untuk menyanyikan lagu ini sesuai kemampuan beta. Ya, harapan beta lagu ini bisa diterima oleh basudara samua di Maluku maupun di Indonesia Timur, menjadi satu lagu yang bisa menginspirasi ataupun menjadi satu lagu yang bisa menjadi teman tidur buat basudara samua, atau teman untuk menemani kerja santai. Jadi, kalo bisa, beta berharap, beta cuma sampaikan kalo memang basudara bisa nonton nanti di channel Frankie Ambon TV, mungkin jang lupa tekan, apa tu, subscribe ka, apakah itu, like akang sasadiki, supaya setidaknya katong mungkin merasa bahwa, ih, ya ada yang menghargai katong pung hasil karya, lalu memotivasi katong untuk bisa berkarya terus dan terus lagi. Oke, beta Naik Balagu, Naik Mawene, deng beta pung ade laki-laki yang Banjar, Bung Andre. Semoga basudara samua bisa menerima katong pung hasil karya, lalu mensupport agar katong bisa lebih berkarya, lebih bagus lagi ke depan.